Indogabos, welcome po sa satuyang programa ang I Love You Sabado sa radyo natin 89.5 FM. Ngunyan po kita nadadalan sa radyo natin 89.5 Naga Facebook page as in sa www.imjinteractive.net. As in syempre, nadadangog kita sa mga radyo sa 89.5 FM. Ngunyan po kung mapapansin nito sa satuyang background, sa ining ko igwana kamunin hint kung manungod sa inan sa tuyang pag-uurulayan. Kaya di ko na po pahalayon, may makakaibahan po kita ngunyang mag-agom na very inspiring na marayan pagbuhay-buhay, lalo na sa larangan ni negosyo. Kaya di ko na po pahalayon, ang makakaibahan ta po si Sir Romel Soriano, as in si Ma'am Nedina Alaras Soriano, kan Melnedi Marble Crafts. Welcome po, Ma'am and Sir, sa satuya pong programa. Salamat po sa itinaunin do sa mong oras. Si Sir Romel and Ma'am Nedina. Siguro po bilang enot ko pong kahapotan, paano po nagpuon sa indo pong negosyo, Ma'am and Sir? Before na nailing ko siya, nagkaaguman kami. Ang business nag-start talaga. Ang mother niya kasi may main branch kami sa Romblon. No. Kaya nakita ko siya duman, nailing ko na araw nga rin business. Kaya nag-spread out kami, continuously ang business na inihaling Romblon. Okay, Romblon pa po pala ang pinaghalian. Romblon, Marble Country. Kaya nag-igdi kami para mailing man ng ibang lugar na products ni Haling Romblon, araw ka ring Marble. I see. Oh. Siguro po, dikit lang na segue. Saan po kamo nagkabistaduhan, Sir and Ma'am? Hali pang Romblon. Duman po kamo nagkabistaduhan? Actually, parehas man lang kami taga Romblon. Oh. Oo. Ako ay nasa isla na separate sa Romblon, pero part pa rin man ang Romblon. Okay. Nagkailingan lang kami. Tapos po, Ma'am, duman po nagpuon iniyong ayun nagpuon. negosyo po nindo. Sa magurang mo po iniyo kadto? Yes, ma'am. Oo. Doon kami malaki din pagsubok bago niya ako naasawa dahil dito sa business namin. Kumbaga, sinubukan din siya kung kaya niyang magpasok sa business namin. Kinaya din niya. Tapos, later on, natuto na din siya hanggang, yun na, nagdayo-dayo na kami para ng pabansa, extra amit. Doon na kami nag-start hanggang nagustuhan na siya ng mother ko. Yun na, nakapasok na tapos yun na po, nag-start na kami business kung saan na po kami. So, kumbaga, Sir, sa organisasyon, ito ang naging mong initiation para makalaog sa puso ni Ma'am. Dahil sa negosyong pagsubok, nalagpasan mo, Sir, ang pagsubok, ngunyan, nagkainaguman na kamo. Ngunyan, Ma'am, na-mention mo itong about sa mga palaro. Taano po, nag-offer po ka maning services kadto sa mga siring na event? Usually, Kami kasi, exhibitor kami. In every moments na may mga appear, palarong pambansa, dawa sa mga piestahan, nandoon kami. Nagdadayo kami, nag-i-exhibit kami ng mga products na made of marble. Okay. Souvenirs. Ini souvenirs na yan ang mga kuwan. Dinadayo namin yan para mabistado si negosyo, para ma-expose mo yan kung saan kami nakakaabot. All Pero, over the Philippines. Wow. Dinadayo namin yan. Oo. So, haloy po, sinagi mong initiation, Sir. Bago ka talagang pwede nang maagom si Ma'am. Mga gaano kahaloy man po to, Sir? Mga almost a year man ang nag-agi. Sinubukan ako ng mother niya, yung mother-in-law ko na siguro naiiling man niya na pwede ngayon sa aki ko. Okay, nagkaaguman ko. Pero pang Valentine's Day dapat ining episode. Tama man, Sir. So, kumbaga po, pinagsakitan mo, kumbaga, tiglaban mo para, and through this business, kumbaga, ini ang naging dalan para kamo po magkainaguman. Magayonon po maray na istorya. Pang, pang MMK. Paano po kamo
kamo nag-decide na digdi na kamo mag-settle down? Tahali kamong Romblon na mag-settle down digdi sa syudad ni Naga. Usually, maraming lugar na dumanan ni. Mhm. Bacolod, Iloilo, Mindanao. Kung saan part na ng Pilipinas kami nakadayo yung palarong pambansa. Mhm. Hanggang digdi lang kami nakaisip na parang okay digdi. Oh, wow. Parang walang lapidahan. Doon kami nag-start talaga. Oo, Akang time na to po, day panggayo, May- boom. may ibang Mayo lapidahan pa. talaga as in Okay. mayo pa. Hanggang napag-isip-isip ni na dito na kami start. Ay Wow. nagkataon din na may uncle siya digdi. Mhm. Doon na kami nag-start na mag-stay digdi sa Business. Bicol. Wow. Oo. Anong year po kamo nag-start? Na kamo nang mag-agom ang kumbaga partner na sa negosyo. Kumbaga day na po kamo link duman sa negosyo kang parents mo. Although naman na po nindo pero kanso rin po kamo nag-start na kamo nang mag-agom ang nag-partner sa sarong negosyo. Siguro start na kami po yung may isang baby na kami. Anong taon po yan, ma'am? 1992. Wow, halo Oo, yun ah. 1992. 1 year old ako kayan, ma'am. Nag-start na kamo Nagkaedad ganun niya si Kate. Baka Ay, iyo po. 1992 yung kasi Mhm. yung panganay ko, yun na, may bibi na kami. Doon na kami nagpursige na kailangan may stay na kami digit. Yun at start na si Mayor Robredo na nagpapala pa ng basura sa truck. Lagyan kaming bagyo. Magkarga, nagbaha ang buong Naga. Nagbaha yung buong Naga, yung salog. Na first time na experience Nagsapaw. namin na nag-ano yung salog. So, nag-start Overflow. po ang business nindo, bigla man nagkaigwaning Kalamidad. kalamidad. Yes. So, paano po nindo ito na-handle? Nakakapuon pa lang, ngunyan po kaya na-experience yan kan mga tao. Itong na-start pa lang sindanin business, bigla man nagka-COVID. Nasarong grabing maray na problema. So, ano po ang tataon nindong advice? Paano po nindo ito nalabanan na after nung kakapuon pa lang ning negosyo, bigla ka mong may inatubang na kalamidad? Bangon lang talaga. Mhm. Para sa sarili, diskarte. Yun lang ang naano ko digdi sa Bicol na dawaan ng hirap. Nakasurvive din kami digdi. Halos hanggang hawak yung baha. Okay. Yung paninda namin na lamesa, mamarmol, hanggang init, lampas na yan, hanggang hawak yan. Pero maaman po kadtong mga nagkadaranyaran dahil marbles, maamanadanyaran. Wala naman. Okay. So, iyo po garo kakapon pa lang nindo digdi, naka-experience ka mong siring na arog ka ito. Ngunyan, Sir Romel, ning nasabi mo nga ni na kumbaga kinaipuhan mong adalan sa negosyo puon pa lang dahil ki ma'am ito ika po aki ka pa ara mo na ano po si padalagan kang negosyo ika po sir paano mo siya inadalan ano po si mga ginibo mo para kumbaga ang term ken makapa mo maadalan mo masapuso mo kung ano ang style kang pagninigosyong ini. Paano mo po ito inadalan, sir? Kitchen. Garo love affair na ining sabi ka. Pero pinirit ko talagang maadalan yan gabos-gabos. Actually, dahil talaga ako tatao mag-engrave na yan. Oo. Before kami na magkailingan, wala talaga akong knowledge na mag-ukit or mag-layout na yan. Wala. Mhm. Actually nga, sabi ko before na sinubukan nila ako ng mother niya kung talagang pursigido ako sa kanya, Mhm. natuto nga akong So, hard work. Oo, Ano yan, po, pagpupursige talaga. Oo, yan, Sa oo. kitchen. Oo. Yeah. Yung kitchen sa mga susi baga nalagay. Oo. Oo, yun. Pambunso. Doon ako natuto, simula start doon. doon. Oo. Tapos kamo po kadto, kung nagsa-start kamo talaga po sinagigibo kang mga marbles, kumbaga hands-on po kamo, ma'am and sir. Hasta sa ngunyan po, iyo O, pa ganun pa rin, din. tandim pa rin kaming dalawa. Tandem. Oo, tandim. Wow. Oo. Actually po, sa mga past episodes, kadakol din kaming na-interview. Dahil pa man po, duwa ang na-interview me na, kumbaga, mag-agum sinda. Kaya nagpuon ang negosyo. And nagipo siyang successful. Oo. So, masasabi po ba nindo na through your partnership, itong magayunindong pag-ibahan, nakatabang ito sa paglago kaining sa indong negosyo? Sobra. Sobra po. Sobra. Ay, actually, totoo yan. Kasi kung ako mabisyo o mabisyo siya, kasi hindi siguro kami mag-success na ganito. Kung halimbawa may bisyo akong pan,
na hindi kaaya-aya, hindi kami makakarating sa ganitong sitwasyon sa ngayon. Oh. Kaya okay lang kami dalawa, wala kaming problema. Ano po ang secret nindo kayan? Halimbawa, nag-abot po ba sa point na nag-decide ka mo? Siguro ang enot ko pong hapot. Ano po si mga struggles na inagihan nindo sa negosyong ini? Itong mga kasakitan, para lang po duman sa mga nagdadangog sa tuyang ngunyan. Ano po sa mga kasakitan na inagihan nindo? And paano po nindo ito nalagpasan, mga kasakitan na ito? Ano? Actually, dawa mga kasakitan na yan, pag pinag-urulayan mo yan makagom, may makakasurvive kasi yan kung ang saro lang na susulo-sulo ko ng problema. Dapat duha kaming, kasi partner kami eh. Dapat araw ka ni, igwa kitang problema na araw ka tong solusyonan ta. Tama. Araw ka. Ano pong mga klase, ma'am, na problema or mga hurdles, struggles ang inagihan kang sa indong negosyo? Or bilang siguro po negosyanteng may pamilya, may kaipuhan mga isupport na mga aki, taaram ko po igwa ka maning tulong mga aki. And ini po ang bread and butter nindo. Ano po itong mga struggles na inagihan nindo? Puon kang kamo nagbukas kaning negosyo hasta sa ngonyan? Sa experience ko digdi sa Bicol, about sa pagsubok na sinasabi, laban lang talaga. Kahit anong bagay, nasusuko ka na, ayaw mo na, dahil sa mga anak mo, yung nagbubugpos para lang go lang, laban sa buhay. Okay. Kung kaya mag-big up ka talagang, ayaw mo na talaga as in, pero kinakaya mo para sa future ng mga anak mo. Masuportahan sila na hindi na makaranas na naranasan mong hirap, na na-experience mo noon. Yun ang the best na promise ko sa sarili ko na hindi makaranas sa mga anak ko, naranasan ko noon. Okay. Ibahin ko yung buhay ko talaga na maparanas ko sa mga anak ko na successful silang lahat. Ganun. So, kumbaga po, nag-abot man sa point na ito pong, kumbaga, ang negosyo nindo, medyo, siguro nagdidiit ang customers, or, taigo po baga kita ngunyan. Actually, na-mention po nindo kan Subago. Igwa na kamo ngunyan ng 3 branches. And gunyan po baga kaya, puon kang pag po nindo, mapanggayong mga nagtitinda ng mga lapida or mga marble business. Pero nag-abot sa point na data may iwasan, may kompetisyon. Ano po? Yes, yes. Naka-apekto po ba ito sa Indo? Para, kumbaga, siguro, bakong siring kan dati na dati dakulo ng customer. Nag-abot sa point na medyo nagdikit po ang sa Indong customer. Sa experience ko sa Berlin, yun ang unang branch ni sa Berlin. Siguro nakikita nila na nagbo-boom ang business ko. Kahit sino ba naman pag nagbo-boom, gagayahin ka. Oo, normal na. Oo. Kumbaga, sport ka lang sa business. Tama. Laban lang sa buhay. Gigibo ka ng way na para madagdagan mo ng another source na business. Yun lang kasi hindi mo naman sila masisi. Tama. Na, kasi kung pa-down ka, wala namang gagaya sa'yo. Dapat magibo ka na lang way na para another source income. Kaya ito nang ginibo ko, naggawa ako ng paraan para makaluwas duman sa Berlin. Okay. Kasi stress din, ma'am. Stress din Pag may talaga. competition. Oo, super. Opo. Nandiyan na yung mga, alam mo na, sa business, nandiyan na yung maiwasan talaga. Pero, laban lang sa buhay. Tama. Diskarte lang sa buhay talaga. Yes. Laban lang talaga. Yun ang na-experience ko talaga. Ang manunodan digdiyo po kang mga nagdadangog ano po. Kumbaga, yaon permi ang kompetisyon, deten mahalip. Ako lang sa larangan ng negosyo. In general, yaon ang kompetisyon sa kung ano man ang pinipilit ang profesyon. Pero mapili ka lang, maisip ka lang talaga ng strategy ano po. Yes. Na kumbaga, day ka mapundo, maisip ka kung paano man giraray mag-boom ang sa imong ginigibo. Ano po, day ka mo nag-give up, kumbaga. Oo, walang pangraraot. Kumbaga, hanap ka ng, sport lang talaga. Yung sa side ko kasi, may mga tao na kaya kang iraot. Pero ako, sport lang. Tama. Kung pwedeng
pantay lang. Wala kang dapat isirain sa kapwa mo. Oo. Kasi gusto din nilang mabuhay. Tama. Kumbaga, ganun lang ang ano ko. Focus lang Oo. sa sadiri kung paano mag-grow ang sadiring negosyo. Yes, Day na diskarte lang. day na iisipon kung ano man so ginigibo kang iba basta nakafocus lang sa sadiri. Kaya ka mo nag-succeed. Yes. Ano po? Ngunyan, ang hapot ko po, paano ka mo nagpuon? Taaram ko may nagaharapot. May negosyo na sindangon niya na gusto man mag-branch out. Yes. Ano po sinaginindong diskarte para ka mo tulo na ang branches? That's very good. Ano po, magayon po iyan na. Nag-ano sa akin din na teacher. Okay. Ma'am, paano mo na-handle? Paano mo nakayanan ganitong business? Sabi ko sa business na ganito, diskarte lang sa buhay. Unang-una, trust sa Lord. Tapos talagang kailangan ng believe lang talaga sa sarili mo. Tiyagaan sa business. Kasi pag wala kang tiyaga, wala mangyayari Walang sa buhay. mangyayari. Totoo Ano yan. Sikap at tiyaga. Sikap at tiyaga po. Oo. Okay, so ang sikreto po pala na ano, kung gusto mo mas mag-grow ang sa imong negosyo, ning pagpupursige lang, di ka lang magpundo. Pero kung may matutukdo po kamo sa nagdadaralan sa tuya ngunyan na strategy, paano po nindo, kanso rin po nindo na mati, na ay pwede na ako mag-branch out, pwede na ako mag-grow kang negosyo. Ano po ba ito? Garo so capital na kinuahan nindo kadto. Duman man, kumbaga, kinuahan nindo duman sa income na nindo. Araw po kayo sinaging strategy nindo. Ang strategy mi kayan dyan, sipag at tiyaga. Sipag at tiyaga. Yung sabi mong sa source of income, kasi kami ni Agom, iniipon mi ang income. Oh. Hinihiling mi na medyo may products o may mga supply kaming maabot. Actually, iniipon-ipon mi yan para ito kami madara sa supplier ni. Igwa po kamo pang para sa ano. may provide kami So kumbaga po, ang nanodan mi man po kaya iniyo duman sa dati may man na interview si Don Robert na bisado man na maray na negosyante di yun din po yan ang style niya. Save importante lang, importanteng maray daan na kumbaga ma-save kita kung dai man da kaipuhan maggastos, Oo. dai mo na magparagastos, kumbaga smart ang spending ano po. Yan din po ang naging style nindo na kumbaga Tama yan. si mga napag-ipunan nindo, yun naman to ang tigbuon nindo ning nagka-branch out ka mo. Ano po? Sa in po, ma'am, ang sa indong mga branches, sir? Sa in ang branch nindo ngunyan? Actually, ang main branch mi talaga, nagpuon kami sa Barlin. Okay. Tapos, first branch mi igdi sa Panganiban. And then sa Iriga City. Okay. Oo. Actually, igo pa kaming branch sa Daet, Oh, sa Binitayan, Daraga. dakol pala, ano po? Kulang kami sa manpower. Kaya. O kaya, binutasan mi na itong mga branches ni kasi mayo kaming tao na Na-manage ka to. Dati po, naduman pa ka mo, ma'am? Oo. As in, nabisita pa ka mo doon? Oo, kasi kami lang aning duha, medyo long distance magang trip yan. Kaya, nagkuhan na lang kami. Concentrate na lang kami di sa Okay. medyo malapit lang na. So, kamo po, ma'am and sir, hands-on po talaga kamo, ano, pag may branch kamo, nabisita kamo duman, ngunyan na istorya po nindo kan subago, bago kita, before kan interview, na itong sa Iriga, so aki mo na, sa aki na po nindo, ang nagmamanage. So, kumbaga, garo po siya talaga, mana-mana, ano po, ika ma'am, namana mo sa imong mga magurang, ngunyan si aki naman nindo, minamana naman. So, ano po yan, garo, sindan na lang, garo dahil nga ni yun ang kinadakulaan, ninda na garo nasa puso naman ninda ang pagninegosyo. Itong aking mingyaon sa Iriga, pero tinitrain mi pa lang ito. Okay. Kasi hubin pa man to sa araw kaning business. Tinitrain mi ito. Actually, BHRM ang graduate ito. Sa kunyan nga ni na araw kayo na may pandemic, sabi mi ni Agom, ika na muna duman mag-handle. Ika na muna ang mag-manage duman. Iyaon man lang itong hindi.
Araw kayo ang Araw po kayan. Iniyo po kayang, ang negosyo po nindo, pag nahihiling, more on sikat siya sa mga lapida. Oo. Ano Yes, po, oo. iyan po talaga ang mabenta nindong product. Iyan po ang garo, iyan ang perming na o-order sa indo. Pero day ko po aram na igwa pa po palan ka mong ibang byproducts. Ano po ang Marami. mga products na offered nindo? Nag-accept din kami ng flooring Mhm. sa house. Housing project. Housing project, tapos yung lababo, Mhm. tapos yung Mga balas pero na yan sa mga terrace. coffee table, marker, Mhm. yung mga barangay, yung barangay sign board. Nag-give din kami stainless brass. Gabos po, ma'am, na Na Oo. made of Yes. marble. Oo. Tapos yung sa mga table sign bar, Mhm. din accept din kami niyan. Okay. So, dakol po pala siyang byproducts, ano? Oo. Para kay sa muya po, arog ko, siguro di ko aram kung iyo din sa mga nagdadalan. Pag nakahiling kang siring na arog kaning business, ang may isip mo lang, lapida lang, ano po, dakulan palan ng mga byproducts. Ano po iyan, made to order? Made to order yan. Oo. Mhm. Pag siring na arog po kayan, itong nakalaag ang pangaran sa ano, paano po siya tiguukit nindo by hand? Tangon niya nahiling ko, kansubago po, pag abot ni, napuon pa lang po inya, ginigibong bilis. mabilisan lang siya. Yes. Oo. So, kumbaga, puon sa puon, hanggang sa pag-ukit, kamo po talaga ang nagigibo, day ka mo nag-outsource or 2014, 2020, Mhm. may mga engraver kami yan. October, nag-engraver kayo, 8 engraver. Mhm. Pasampo kayo magagum na engraver. Engraver siya, engraver ako. Lahat ng procedure na paggawa ng lapida, gabos kami yan na agum. Kaya mi. Mhm. Oo. Tapos, siyempre, ngayon, mag-high-tech na yung mas madali na. Mas madali na siya. Mhm. Computerized na siya. Mas madaling procedure. Pwede nang halaton. So, nag-e-evolve pala, Yes. ano po, Oo, ang paggibo. Oo. Dati mano-mano, ngunyan Manual na. may gamit 1 week, 3 weeks. Ngayon, pwede mo nang mahalat. Iniyo po, paano niyo? Garo, mano-mano po ni. Nahiling ko subago, tiga ano talaga Computerized nindo? ang tawag dito, computerized. Itong sinasabing computerized na. Oo. Computerized letters. Oo, ito kasi dati, ito matatapos na 1 week Mhm. sa engrave, mano-mano. Ngayon, matatapos lang 1 day. Kaya Wow. matapos. Okay. Kaya ako po nakapot, interesting man pong maaraman kung paano ini ginigibo, ano po. Kan subago nga ni, na-amaze ako. Mano-mano po talaga. Arog ka iyan, kahigos, ang mga nagtatrabaho sa siring na arog ka ining negosyo. Talagang mano-mano po ginibo and mabilison lang. Ano po yan, training naman po, Mga Talagang- estudyante yan, ma'am. Okay. Estudyante yan. Nagmumodule yan. Sideline na, no? Paggabi module, Oo. sa kahirapan ng buhay, gustong tumabang sa magulang, Mhm. nag-apply. Tapos, yung iba, mga pamangking ko lang din po. Wow. Nagawa ako talagang artist na magturo, mag-layout, Mhm. para hindi sila mag-apply ibang trabaho. Sa akin na magtatrabaho, ako na magsisweldo. Wow. Ganun ako, ma'am, sa So, pamilya. kumbaga po, may natatabangan pa kamong Yes, iba, po. na gusto man asenso, taaram tangon yan, grabe talaga ang sakit kan buhay. Sobra po. Kung dati, igwa ng mga working student, ngunyan, kumbaga, nagdodoble ang sakit na inaagihan, nakaipuhan ning dagdag income. So, kamo po palan, nagtatabang sa mga siring na arog kaiyan na mga Yes po. may inaagihan na siring na arog kayang sitwasyon. Ano po? Ngunyan po ang hapot ko, ma'am sir, dati, Alcaraz siya. Ano po ta nag-isip ka mo na mag-iba naman kita ning pangaran, ma'am sir? Ako kasi, dati siya ng single pa siya, dalaga. Ang ginagamit, alaras. Alaras. Yan, Oo. Alaras. Nang Sorry naagom ko po. siya, kasi yung business trade name namin, nag-registered kami, nasunod na sa Soriano. Yan. Ayan, o. Yung middle name niya na Alaras yan. O, kami naman, kasi business partner nga kami. Oo. Naging Soriano na kasi Wow. mag-asawa kami. Mhm. O, yun nagsimula dun sa Alaras. Yan. Ah. Tapos po, ngunyan, Melnedi na. Ano nga ni Oh. sir, Melnedi, sir? Ang Mil Nidi na yan, yung Mil, Romil, yung Mel? nickname ko. Oo. Yung Nidi naman, pangalan niya. Kaya, Yan. kaya nga sabi ko kanina, Sandim. Nice. Oo.
Sunday mo. Pwede talaga ning pang Valentine's Day Oo, pa lang yan nga. dapat ini sir. Oo. Ano po? Oo. Ngunyan po, ang hapot ko po, ngunyan kaya po baga ma'am, kadakol binabarawian in buhay, makamundo, ano po, kadakol ang binabarawian in buhay, dahil sa helang na COVID. Kung minsan, baka man dahil sa COVID, pero dara kang grabing stress, kamunduan, naghehelang ang mga tao, nagluluya ang lawa, so kadakol binabarawian in buhay. So ano po ba ngunyan? Medyo nagdakol-dakol, na benta kan sa indong negosyo? Hindi naman. Di man po. Maraming naapektuhan. Maraming naapektuhan. Dati normal, Mhm. ang tao pila. Mhm. Tambak talagang gawain namin. Ngayon, nagko-COVID, may limitasyon na lang. Oh. Kadaklan po, hindi na kaya ng, di ba dati kaya mong mag-provide ng 500 o ano. Ngayon, ang mahal ng earn, 5,000, 6,000. Bukod na cremation na 28,000. Tius ka talaga, may ka maginibo. Talagang i-provide mo talaga Pag dineclare kasi nilang COVID na yan. maraming na-stress din sa nangyari sa COVID. Dahil naapektuhan talaga. So, di man po totoo nang kung minsan kaya itong mga siring na arog kaning negosyo na ang tigki-cater nindo, syempre itong mga nagtalikod na sa kinaban, ar siring kayang mga lapid Pero di man po nagdakol, kung iisipon mi kaya garo ay malago, boom mo niyan, ining negosyong arog kayo ni, dahil nga ni dakol nagtatalikod sa kinaban. Pero di man po pala. Na-experience ko ngayong year, last year saka ngayon. Last year, puro palit lang ng lapida. Mhm. Kasi dahil wala talaga silang hanap buhay. Nag-lockdown, walang income, wala talagang extra money na para sa buhay na mayapa. Ngayon naman, 2021, karamihan po ang nangyari, yung na pera, nagpapalit lapida. Nagpapalit lapid. Tapos may ibang customer din ako na nagpapalit din na sunuran lang, araw lang, sunod-sunod ang gadan. Mhm. Obligasyon lang earn talaga yung Kasi ngayon, declared nga na cremation. Oo. COVID daw. Dapat cremation. So, ang mga earn, yan ang dakol. Ayan, yan ang dakol ngunyan. Boom na boom. Boom na boom talaga po. Ano? So sa sarong bulan po, mga pira, kung dati, pira po ang nababakal sa indong earn, dati, bago mag-pandemic. 2020. Mga 2019, arog kaya. Wala pa masyadong cremation sa Naga. So mga pira lang po. Siguro nabibilang ng 5, 3. 5. Ngunyan po, ma'am. 2021, in demand talaga ang cremation. Oo. Pila-pila talaga yung cremation. Okay. So minsan nauubusan po kamo ning stock. Oo. Tapos, in demand din yung supplier namin. Talagang nataas sila. No choice kami. Okay. So kumbaga po, ano pa din, masakit pa din dahil nababakal nindoan sa indong raw materials, mahal. Yes. Oo. So kaipuhan pa din po nindong, mahalan din ang Yes. sa indong para pagbabakal. kaming, Okay. stock. So kumbaga, ang hapot ko po ngunyan ma'am, aram ko po ang negosyo nga ning iniyo, ang tigki-cater nindo, lalo na yung mga earn, itong mga partidaryos kan mga binarawian na nin buhay. Ano po itong mga nagkukakuraan nindong istorya na medyo mamundo? Yung iba kasi may na-share pag nagpapagibo. Yung aki ko, nahulog sa motor. Pero dineclare na COVID. Okay. Tapos may nagpagibo naman isang another customer, nagadan itong aki ko sa paggadan, pero dineclare na COVID. Siyempre pag COVID, cremate. Iyo po. Tapos, yung ang pamilya ko, yung papa ko, inatake sa puso, dineclared na COVID. Papa mo po. Cremate. Yung mga customer Okay. na nagsishare, kumbaga, nakakamundo din kasi, kumbaga normal na sila namatay sa heart attack, Oo. nahulog sa motor, na aki namatay sa pag-aki, dinideclare na COVID. Kumbaga, obligat sila makremate. Mhm. Kasi pag sa harong man ka nagadan, sa hospital, pwedeng ibuburol ka. Pero ngayon, pag sa hospital ka nagadan, nahulog ka sa motor, cremate, diretso cremate ka. No choice ka talaga. Ganun ang So kung araw po kaining mga negosyo, kung minsan dako lang kita dahil nga dako lang
bako man itong garo totally garo itong dahil sa mga dadadangog na istorya kun minsan Namumundo ka na. namumundo ta may Yes. connection kasi sa imong Oo, customer. nahihirap ako. Oo. Ano po? Oo, kasi di mo na-expect na ang customer mo na share na Mhm. gano'n na. Mga feelings. Yung papa ng ko, damo. bakit gano'n, dineclare COVID, pero namatay sa heart attack. Mhm. Tapos siyempre, ikaw bilang pag-ibon lapida, pero ano ka din, natatats ka din, di ba? Nadadangog mo itong Nahuhold yung patay, gano'n, kailangan gano'n. Mhm. Parang naano ka din, Garo nafi-feel mo, sinafi-feel. Yes. Linda, ano po. So, ining negosyo mo pong iniyo, kay puhanta po, mag-pause for a break. Pero siguro ang hapot ko po, paano po ang nagiginindong relationship sa indong mga customer? Lalo na ngunyan, paano po nindo sinda taaram ko, minsan pag may nag-share sa tong storya, kaipuhan taman na, kumbaga, ibalik itong itong pag nag-share. Paano po nindo sinda tigko-comfort kung kaipuhan man? Sa tuya po yung, makikiramay ka din. ay, wait lang po. Pero pagbabalik po ang commercial, alala. So, sa tuya po, ma'am, pagbabalik, siguro po ang hapot ko, paano po nindo, na-share mo po sa bago, na kumbaga, nag-share sa indo, sa indong mga customer, kan sa indang nagkakamarati, lalo na kang dahil duman sa mga kapamilya nindang binarawian in buhay. Paano po nindo sindakayan, tigko-comfort, pinapakidamayan? Yan po, si Simbagon, sa tuyang pagbabalik sa I Love You Sabado. Nandito na ang Power Gold Food Supplement Capsule. Napakayaman sa vitamins na kailangan ng ating katawan, minerals, Korean ginseng at Diano Soft Gel Capsule para sa tunay na lakas ng pangangatawan at isipan. Mag Power Gold Food Supplement araw-araw. Mabibili sa Nisi, Rapa, Drug Mart, Montana Arcade, Panganiban Drive, Naga City. No approved therapeutic claims. Diyos Marahinaldo po liwat nagbabalik kita sa satuyang programa ang I Love You Sabado. So bago po ang hapota kina Ma'am and Sir, itong ngunyan po baga kaya Ma'am and Sir, kumbaga kadakol nga ning partidaryos kan mga binabarawian nin buhay dahil ngunyan nga ni garo mas nagdoble ano po ang mga nagtatalikod sa kinaaban ng mga tao. So, kumbaga po, kamo, bilang iyan ang negosyo nindo, kadakol kamong mai-encounter na mga nagmumundong mga partidaryo, madigdi sa indo, mabakal ning earn, or mga lapida. Paano po nindo sinda nako-comfort? Paano po nindo sinda pinapakidumamayan? Pero pinapakidadamayan, Ma'am and Sir? Actually, sa araw kaya na mga urulay, kadakol na kami customer, hindi na halimbawa, nagpapagibong lapida, nagbabakal earn, may time talaga na namumundong itong mga customer mi. Eyo po. Siyempre, hindi may iwasan na kung anong nangyari kay itong mga family nila na araw kayong nangyari na Kumbaga nasi-share sa indo, ano nag-share po. sa mo. Oo. Naghihibi-hibi pa nga niya Oo. na talagang namumundo sila na Kumbaga nagkakabirigla, ano po. nagkakabirigla nga nita itong masabi yan, itong father ko o ang mother ko. Kasi ito, makusugon pa nga ya ito. Anong araw ka itong nangyari? Oo.
Oo. Talagang naistorya pa sindo kaya na parang ano po. nagturo ka ng luha kaya na biglaan lang. Na dainin na aram Pabaksin lang. na arog na pa katong mangyayari. So paano po nindo sinda kayong kinakaulay? Ano nagdadangog lang po kamo? Dinadangog lang ninda ang storya, gara-arog kayan. Dinadagog nilang talang istorya. Tapos, siyempre, bilang customer na namumundo, sasabayan mo din kasi emotionally sila talaga Iyo po, Hindi na ma-accept na nagada naman na sa buhay na nagpabaksin lang to this nagpabaksin full vaccination, nagada na yung pamilya nila. Okay. Para sa buhay. Mhm. Kumbaga, ang binabasa na yung vaccination Mhm. na dahil ninda NSP, kung aram ko lang anya na magadan si hermano, magadan si mama, naarog kanina baksinan, nagadan, dahil ko na pinabaksinan. Yun ang palaging sinasabi ng mga Big customer. Oo. Okay. Gabos sa Pero, vaccination. Oo, pag abot po da baga kaya sa kumbaga sa pagbabakuna, mayo man da kaya yan na garo a-assure ka Yes, na day ka oo. na Oo, positive. oo, Pero dakul man po baga da kay girari ano na nagpabakuna na. Pero dikit lang na sintomas man ang nagkamaratian. Pero igo pa lang mga siring na istorya ano po. So kumbaga dinadangog na lang nindo ang istorya. Oo. Tapos you try to, minsan po baga kaya, pag kita may inaagihan na pagsakit, nakakapagian na sa satuyang buot na dinadangog kita. Try Ano to po? comfort na lang baga sa Yes. inyo. Iyo po. Sa mga siring po kay kaning negosyo na ang mga customer mo, mga arog nga po kayan, minsan maugma ta may benta ka. Pero a part of you is sad dahil duman sa inaagihan katong Ayun, tama yan. customer mo. Oo. Ano po? Totoo ka ng time talaga na Oo. magdangog ng mga Oo. nasa loob Dahil nila. ka man maugma na nakabinta ako pero itong Namumundo, namumundo ka din. naman. Namumundo ka rin. Kasi part of business ni man lang na makatabang man part of business na makatabang man lang baga kami sa Inda na araw kayo nga nang nangyari sa Inda naghihibi itong customer. Siyempre, Oo. abot mo man sa Indang pakikiramay baga. Tama. Mm-mm, Iyo po araw ano. kayo. Oo. So magayon po itong madangog sa Indo, ma'am and sir, na kumbaga, ngunyan, aramta na malago ang siring na negosyo, pero kamo po nakikidumamay Oo. mangiraray duman sa mga customers nindo na partidaryos or siguro kamag-anak, amigo-amiga kan si binawian in buhay. Ngunyan po, kadakol po baga kayang pamahiin. Pag-abot sa araw Ay, kainin. about sa pamahiin. Yes. Ugo ko na experience. Sige po. Ang na-experience ko last week, yung isang customer ko, nabaksinan. Tapos yung earn, di ba may free? Yung Oo. na-cremate. Ang ginibot yung transfer. Tapos sinulit si free na earn na Oo. kahoy. Sabi May niya, kahoy pong earn. yes, may free sa Okay. sa cremation. Hindi ko masyadong Tapos nangyari, ano na nila, yung transfer sa Airman na Marmol. Yung kahoy na free, parang ginirid lang ninda, parang na parang maisip, parang may harap pa kitang may magadan. Natatluhan silang gadan. May mga May siring mga na arog pa yung Pamahiin ano pala po. sila na pag once na na-transfer yung Signos, pero iapon mo na yung free. Okay. Dahil mo na itago. Dahil mo na siya ipag Okay. Kahoy, dapat sinulo na lang. Oo. Kaya lang pangatlo, nag-transfer kami ng abo, yung free na kahoy, ibinasak mi talaga to, inapon mi talaga sa Talagang basura. pinasa, As in inapon. basak talaga, inapon mi sa Okay. basura. Oo, dahil naman po Ayun maanuhan po. kami kasi Oo, hindi useless naman naman pamahiin eh. to. Natatluan na Tama. sila eh, natatluan na. So ito po, may mga pamahiin pala na siring na arog ken. Aram ko igwang nagdadarong daday nagtutubod sa pamahiin. Pero kung minsan mamanggid mawawara. Correct. Ano po? Ayun. Oo. Ano ba naman itong pasaon mo, iapon mo, at tama man mawawara. Correct. Kaiyan, dahil mo naman pati magagamit. So, pag arog po kayan, pasaon ta da, iapon ta, kung igwa kitang extra earn ta, may pamahiin da ang arog kaiyan. Nangyari po, natuluhan ang, ano pa pong iba na pwede nindong ma-share na mga pamahiin. Itong nasabi ni Sir, kan subago po, halimbawa may partidaryos po baga na binawianin buhay. Bako po da ka mo mismo, halimbawa may nagpapagibo ning lapida, bako po ka mo mismo ang naggigibo. Ay, totoo yan. Kasi maraot sa pagmati na relatives mo, kapamilya mo, gibuhan mong lapida. Oo. Pwedeng ang materials
hindi magibo, pero bako kami magibo actually. Ayo. Ako Oo. baga po, si kamunduan na lang. Oo, Baka man talaga siyempre. siyang pamahiin. Siyempre. Ano po? Sa marawat man sa pagmati Iyo po, mo, baga ano. kapamilya mo, ikaw mismo magibo Oo. lapida, dahil man pwede. Pero mamunduon ka, tas ikaw pa ang Oo. Pero may carve. gana ka. Garo na ugma ka pa kayan kung Iyo. gibuhan mong araw kayan. So, kumbaga po ito, dara na lang ning kamunduan. Oo. Kumbaga, mayo kang kusog buot na ika mismo ang mag-ibo. Araw kayan Ano pong talaga. na-experience nindo? Kung pwede lang po nindong maihera sa mo. Nangyari na po ba iyan sa Indo? Na itong pamilya nindo, partidaryo nindo, digdiyo ginibo so lapida? Actually, mayo man Mayo talaga. man. Ano, Oo. mayo man. Thank you, Lord. Opo. Mayo man talaga. Okay po. So, ito po pala, sir. Bako man siyang pamahiin. Oo. Talagang, garday mo lang talaga Oo. kayang ano. Pero, dahil mo man talagang kagustuhan na gibuhan mong lapida yung Iyo mga po. Tama relative. man. Oo. Iyo, pero naghihibi Pero ka. marawat man Naghihibo talaga. ka. Oo. Pero mamundo. Oo, iyo, Mamundo baga. talaga. Ngunyan po, siguro interested lang sa iba. Bilang lang subagot na ipag-ulayan ta na ang pag-ibo ng arog kani and talagang nakakabilib na ano. Pwede po kita mag-share kung paano po nindo yung tigka-carve, paano po nindo siya tiguhulma, para lang aram ko interesado ang mga nagdadamog saka nagdadalan sa to. Paano po nindo hinuhulma iyan? Igo ka po kamo kayong hulmahan. Garo po ba siya itong pottery making? Nagarotig ano mo? Actually, yan mga finished products me. Oho. Handmade yan. May Iyo. urmahan yan. Handmade yan, gabos. Itong nag-iikot-ikot po yan. Oo. Garo pottery. Yung, Oo. ang apod ka to, turnuhan. Wow. Mayo kaming molde na ginagamit Oo. yan. Manual talaga yan. Mga mechanisms, mga kwan. So, paano po yan nindo nagigibong arog ka yan ka-perfect? Namayo ka mo ning ano, mano-mano lang. O mano-mano talaga, mayong moldihan. Dahil man pwede yan na imo-mold. Ka-perfect po Oo. baga, ma'am, sir, ang... Ito kasi may mga tunuhan talaga na Oh. machine na talaga. Machine made. Sarumblon na yan. Sa romblon po. Romblon. Tapos tigdadara din. Finished Transport. product. Okay. So, iniyo po, sa romblon din Romblon ginigibo. Finished product na yun. Bago Okay. makaputig di. Ano yun? Ang ginigibo po digdiyo, iniyo ng mga siring na arog ka ni itong Oo. ika-carve Yan, mo. kami na mismo atwal yan. Okay. On the spot na order. On the Oh. spot na order na hindi na mismo talaga. Pero plano man po nindo na later on, kamo naman ang ma-mold. Iniisip, mapagal po. Mapagal. Maraming Oo, kasi taon. ang- Oo. Ang mga materialist kayan, dara ko lang Mhm. gapo. Iyo po. Gapo. Kung ita-transport mi to hindi, dako lang expenses mi ang mga Okay mga po. panggato. So, kumbaga, kung ika nagnenegosyo Oo. po, didiskartehan mo yan. Oo. Kaya, kung kaya kan sa imong means, Oo. sa nagdadaralan, Oo. kung baga, mahanap ka talaga, ning didiskartehan mo kung saan ka makakatipid, kung paano Oo, ang tama, strategy, tama yan, paano ang tama, style. Kaya ka mo nag-ascend. So, may mga style po, Oo. may mga techniques na kumbaga, nasa sa Indo man yan. Sa mga nagnenegosyo, maisip lang po kita permining technique Oo, kung yan. paano kita malago. Ano lang yan, strategize, Technique, oo. diskarte and Diskarte lang. kusog buot. Ngunyan Oo. po kaya, ining episode na ni Ma'am Sir, para po niyo, ngunyan po baga kaya, papaabuto na ang Undas. Halloween, undas. Oo, undas. Kung may masishare man po baka muna, dahil nga ni ang mga tigkikater nindong mga customers, itong may mga nagtaralikod na sa kinaban ang partidaryos, ang mahal sa buhay. Igo po, bagay sinda kayan sa indong naiistoryang mga makatakot na istorya, itong scary stories na pwede nindong ma-share sa muya po. Bakit ang mga nagpag-gibong lapida? Iyo po, or kung kamo, digdi sa pagninegosyo nindo, igo po baga kitang ma-share na mga itong Actually, katatakutan. actually, igwa kami mga customer man na nagpapagibo na. Ay, sarong taon na nga to si ama ako ngayang day nagigibo ang lapida. Paparanda. Garo ngaya, day na ako makaturog, garong minamatang ya ako magbanggi Ano po, niya. kinikiblit siya. Wala. Kaya, Kaya, pagibuhan ko na ngayon, parang ng undas. Kaya, day pa ngayang kuhan. Garo nagpaparamdam nga nila. Oo. anong klase po daang paramdam? Garo, nanaginip, baga? Oo, nanaginip nga. Garo, kinikiblit nga. Sabi ta, sarong taon na ngayon, dahil mo pinapag-ibuang lapida. Yung mananggad Araw kaya, kaya, ano naman daw, kahit Araw tahinanag kaya ka ng sa sarong experience taon. na nakakamundo. Oo.
araw kaya. Inisip talaga, nagdalaog talaga si pamilya mo. Araw kaya. Day po Mayot nakapa. akong lapida. Minsan, sometimes, Araw kaya, hindi ko nag-istorya kaya hindi sa mga... minsan talaga as in. Sa Berlin kasi dati, Aha. may nakikita ka, nagpapanggap sila na kamukha. Pero mga ano siya, nagpapagibong mga nagada na talaga. Nagpapanggap na kamukha. Pero yaong sinda dyan sa gilid lang, nag-aagi-agi lang talaga sila. Namamati mo na. Nagpaparamdam. Minsan baga sabi ninda, dahil ka mo natakot talapida. Uh-huh. Yaw na yung pimis ninda, di mo sinda mawara talaga. Yaw sinda, pimis na nagpaparamdam na ang lapinda, kumagayon. Oo. Minsan makanos ang pagibo. Nagpaparamdam talaga sinda. Mhm. Nagpapamati sa nagigibo na minsan nagbasag. Oo. Nababasag. Kung Pero saan pag natutumba. feeling nindo, pag daisundo, Opo. napapasa Oo. itong lapida. May Oo. mga siring na arog po kayan. Yes. Pag arog po kayan, anong ginigibo nindo? Pag sailing nindo? Otro yan. Nagibo mong paagi na para magayon ang lapida niya. Oh. May mga bagay na hindi mo na sila nakikita. Pero Mhm. talagang nangyayari. Nangyayari Oho. talaga. So kamo po, nagtutubod po kamo kayo, mga Yes. espiritu, Oo, mga oo. kalag, Mm-mm. ano po. Nagpapanggap sila na kamukha, ano mi. Pero Oo. talagang yaw ng espiritu nag-aagi-agi sa imo. Oh. Kaya minsan kami nagigibong lapida. Gusto mo, magayon man talaga. Iyo. Na satisfy man yung Oo. gigibong ginigibuhan. lapida. Kaya minsan baga nag-offer ako na, Ma'am, okay na pa itong lapida. Mhm. Kahit ilang ulit yan na layout. 10, 5. Nakakalima Dapat naman eh. malawak ang pangunawa mo sa customer. Oh. Kasi sila mismo nag-decide na, ay okay na yan ma'am. Doon Mhm. lang kami nagigibo ng paagi na, okay, go na yan. Pinapa-approval Oo. mo na yan. Approve Sa talaga. family, Oo, ano oo. po. Kahit yung layout artist ko talaga, mawalawak ang pasensya dapat natin. Ganun kami kaano para Oo. mas maugma man sinda na. Para mas Sa Ayun part po. ng pamilya Masunod nila, lang masunod sila. ang gusto nila. Oo, Ganun tsaka duman kami, man oo. sa, nagtalikod na sa kinaban, itong binawian na ni Boy. Pero itong, yun na itong final resting place niya, Yes. ano po, duman na siya forever, Forever must na, stay. oo. So, dapat you make sure na magayon man talaga. May mga siring pa rin mga Ugwa. katatakutan na Oo. nangyayari. May customer ako sa Amerika. Oo. Ang ama niya, ilang years na nagadan. Mhm. Talagang padangaton niya si ama niya, si mama niya. Pinagibuan talaga niyang, daw mahal yan. Gusto ko araw gani, masunod yung layout. Oo. Mhm. 1 week bago na aprobahan yan. Layout. Mhm. Mababa, maano lang talaga malawak ang pangunawa mo sa customer. Okay. Kasi padangat ninda yung, Itong gigibuhan mo katong yung lapid, papa niya, mama Oo. niya, pinsan niya, padangat talaga Dawa niya. online yan. Dawa online. Ano? Dawa online yan. Mhm. Dawa sa ibang bansa yan. Mm-mm. Kasi kami nationwide naman ang Nag-business kami. Oh, sila, wow. nag-business Mhm. talaga sila. Ma-search sinda kung saan sinda makapag-iboy Oo. online kasi open ko kami. Kuwan ma-send dyan kung mga sample Oo. gusto nila mailing na mapag-ibo sinda. Okay. Oo. So, kumbaga po, sa Kasi negosyo, padangat tinda kaya. Yes, Padangat yun po. din si pamilya. so kumbaga kamo po, pirmi lang dapat sa mga nagnenegosyo, malawak ang sa Oo, indong ayan, pag-intindi. Tapos talaga, Pangunawa. customer is always right. Di ba po? Oo. Yan ang pagtubod ta. Na-experience ko last week. Aha. May nagpagibo, Eternal, ang lapida sa Okay. Eternal. Aha. Siyempre, pag tinuro ng customer, itong gusto ko ganito, ganito size. Kami bilang in-orderan, Hindi man alam. gigibuhan mo talaga. Pero hindi niya alam pala kung anong size. Ah, okay. Na high blood siya. As in, hindi siya magpadaog talaga. Kasi may standard po kaya Oo, yan. may standard. And data man masisisi itong kumbaga, walang kaya yan yung baga Tapos Oo. may mga, kumbaga sa Eternal na size na okay. pwede lang duman sa loan. Oo. Doon pa lang niya nilag. Sabi ko, ay sir, hindi to pwede. Ang good talaga, as in. Oo. Na high blood siya, Tama. bababla. Paano po nindo hinahandle ang mga arogyang sitwasyon pag medyo siguro nag-aanggot ang Ayun customer? talaga, as in, ang good siya talaga, high blood siya. Na dahil siya maako na, dapat aram niyo ganito. Dapat kamo nagigibo aram niyo. Hindi naman gabos na puro Eternal. Oo, Sa iba-ibang lugar naman ang Oo, pagibo, oo. mga standard. Sabi ko, sir, ganito na lang, sir. Solusyonan na lang natin yan. Tama. Kasi, din mo lang mangyari sir kung
madalas sa anggot, susulan na. Kumbaga, sabi ko, gibo na lang paagi kung paano masolusyonan yan. Tama. O yun na to, naglaylo ang customer. Aminado din siya na parang siya may mali pa. Di pwedeng ibasol mo sa customer eh. Day mo din pwedeng ibasol duman Sa sa duman sa kumbaga duman sa kung saan man na lugar sementeryo, dahil mo man mabasol. Kasi kumbaga po, may standard talaga sindang sinusunod. So as bilang nagnenegosyo, iirintindihon mo ang gabos na bagay, dapat malawak ang pag-intindi. Ang pirmi mong isipon solusyon. Imbes na maanggot ka, masuya ka, or magikang unreasonable, solusyon, gabos na bagay na gigibuhan ng solusyon. Ano po? So bago po, sir, na-mention mo, nakamo po, yaon na kamo sa Facebook. So international na. So bilang po siguro saro sa mga huri kong kahapotan, paano mi po kamo makukua ang services nindo? Taaram ko may nagdadarang og nagdadalan digdiyo na kumbaga in the future kung kakaipuhanan po an sa inda kasi bako man lang po lapid bako man lang earn ang sa indong ino-offer na services. Siguro kung sasaro-saroon po nindo, yan po ang sasaro-saroon do ang mga services na ino-offer nindo. Mga ano po ito, para lang sa mga naghehenanyog sa to? Kami po, naggigibo din kaming flooring sa harong, lababo, yung coffee table, lahat ng gusto nyo customize, mga revolto, at pwede po yung mag-order. Basta gabos na made of marbles. Yes, made of marble. Provide kami po. Paano mi po kamo ma'am makukontak? Sa Milnedy Marble Craft. Sa Facebook page. Okay. May cellphone number yes. po kamo 0929-8050928. Yan ang number ko po. Okay, si sir po. Actually po, makikita po ninyo kami sa sa Barlin Street. RJ Marble Crafts. Iba ang RJ. Kasi na trade name ito, business. Pero mas gusto ko ng Melnedy. So, kombinasyon yun eh. At yaon po igdi sa Panganiban Drive. Igwa po kami igding Milnedy Marble Crafts and Iriga City. Kung kamo po gusto magpag-ibong mga marble marker, yan, mga urn, makikita lang po nindo kami igdi sa kwan. Hanapon lang po nindo sa... Yes, hanapon ta po sa hanapon Facebook. lang. Sir, ang hapot ko para sa imo ngunyan. So bago ini nga ni po, dapat pang Valentine's Day kaya dapat talaga ini, sir. Siguro po duman sa mga naghehenanyog, nasiring sa imong grabe man ang inaagihan na anong apod ka iyan, initiation. Sa mga magulang. Yes. Ano ang ma-advise mo sa inda, sir? Para kumbaga itong mga inaragihan mo na kumbaga kaipuhan mong adalan ini kung talagang padangat nindaan sarong babae, ano ang advice mo sa inda? Dawa gura ano kasakit ang mga initiation o ang mga test na kaipuhan nindang harapon kung padangat nindaan sarong babae, anong dapat nindang gibuhon, sir? Try until you success. Pipiriton mong sa diri mo hanggat makuha mo ang kiliti kang ina, yung ama, mga tugang, hanggang ikaw ay mapaiyo. Garo na Valentine's talaga sa iyo. Valentine's Day, dapat ba kaya Halloween special? Pipiriton mong sa diri mo, ipahiling mo sa inda kung talagang porsigido ka sa sarong babae, ipahiling mo ang kahigusan mo. Lanudan mo pati maghibuning marble, sir, para kay ma'am. Sabi niya, ikaw para sigarilyo ka, daita ka akoon pag dahil mo hinali yan. Hinali mo? Hinali ko. Wow. Yan. Saro yan na parang sarong Challenge. Challenge sa Indo kung si Saiban dyan nag-iiling, nagdadangog. Na kung kamo may padangat na babae, magpursigi ka mong halion hindi yung mga bisyo nito. Okay, amen. Strict to one. Ikaw man, ma'am, ang hapot ko po, manungod po digdiyo. Sa ano man po ang masasuggest mo, duman sa mga ngunyan, may inaaragihan na, kumbaga, pagsakit, na
siguro sa larangan ng negosyo, sa pagpapamilya, taka mo po, ikabilang ina po, ano po itong masasuggest nindo sa mga ina na nagdadarala, na negosyante, pero ina at the same time, ano po ang dapat nindang gibuhon para mapalago ang negosyo and at the same time, dahil mapabayanan sa indang mga aki, ma'am? Or advice. Sa experience ko, laban lang sa buhay, kahit anong sakit sa buhay, anong pagsubok sa buhay, na naranasan mo sa ago mo o ano pa man pamilya mo, dapat matibay yung loob mo. Matibay mo yung loob mo. Laban lang talaga sa buhay. Kasi pag hindi ka lumaban sa buhay, talo ka. Maraming maano mo sa buhay na mahal mo sa buhay na ay ganun. Pero sa side ko talaga, laban lang sa buhay. Yan Grabing talaga. naranasan ko pero laban lang sa buhay, sa experience. Sa pagsubok ko niya ng pandemic, talagang Tapos sure. bilang ina po, ang nagtataw talaga sa indo ng ano, sa mga aki, ano yes, po? yun nagpapakusog sa muya para kami magbubgos. Yes. Yun lang yan. Okay. Kung mayong aki, mayo kami mga aki, wala. Wasak na siguro. Doon nagbubugkos sa mga aki mi talaga. As in, dyan talaga. Okay. Nagpupusog ang pagsasama. So last message po siguro sa mga naghihinanyog, nagdadalan sa tuyang ngunyan, in general, kung ano ang mensaheng gusto nindo pong ipaabot. Ngayon sa nangyari sa pandemic, talagang hindi natin maubos maisip na ganitong pagsubok ang pagtios, ang pagwala ng trabaho. Pero may solusyon po yan. Diskarte sa buhay lang, laban lang talaga. Kung anong naisipan, go lang ng go. Huwag mo wala ng pag-asa. Trust to God and go ng go lang. Ganun lang po share ko po. Sa mga nagdadangog, nagiiling sa arog kong sarong ama, dahil ka mo mawalan ng pag-asa, sige lang, laban, kayod hanggat kaya. Huwag kayong umatras, kaya natin yan. Huwag mawalan ng pag-asa sa mga nangyayari ngayon. Hindi, go lang ng go. Yes. Amen. Oh. Okay po. So, igwaman po kamong gustong i-greet. Sige, go ma'am. Ginagreet ko yung anak ko sa Greetings ma'am. Ginagreet ko yung anak ko sa Brisbane. Ingat kayo anak. Sana successful pag move niyo sa Queensland. God bless you anak. I love you so much. Come on, sir. Ako naman ang Nagtindog. ay ito namang mga workers ko. Wow. Igigreet ko lang kasi nagdadagong sindangon yan, nagdadangog, nagdadalan. Special mention pa magsaro-saro. Sige na po. Pwede? Pwede. Ikaw na lang wag. Pinasalamatan ko si Andy Kapinig. Special mention talaga. Medel Abuyo, Chinchan Kapinig, Andrele Kapinig, Abigail, lahat ng staff ko na lang. Yes. Thank you so much. Maraming salamat sa support niyo sa negosyo ko. Thank you so much. I love you all. Rolly Magada, Rosan Lara, Junjun Lara, and to my sister-in-law, Wilmy Piñaranda, and Ninyo. Oh, yan. Okay. Everybody na nakikinig at nanonood ngayon, maraming salamat. At God bless you all. God bless you all na lang. Yes. Thank you very much po, sir and ma'am. Thank you po sa oras nindong tinao sa muya. Ngunya na aldaw. God bless po. Liwat po, iyan ang sa tuyang pakikipag-olay kay Sir Romel Soriano asin Ma'am Nedina Alara Soriano kan Melnedi Marble Crafts. Dakula po ang sa tuyang pasasalamat sa inda na tinawan kitang oras ngunya na aldaw. Lugod po, siring kan mga nakaaging simana, nakatao kami sa indoning paglaom, inspirasyon asin kaugmahan. Lalo ngunya na may inaatubang kitang pandemya. Dakul po na marayan sa tuyang nanodan sa inda. Niao na dyan, si pag-abot sa pagkamuot sa indang pamilya, asin sa kada saro, asin man an sa indang pagkamuot
sa saindang negosyo, as in sa saindang mga customers. Lugod po sa satuyang mga business owners, magisindang inspirasyon sa indo na igwal lugod kita ning pagmangno sa satuyang mga customers, lalo ngunya na grabing marayan inaagyantang kasakitan. Liwat po sa masarunod na Sabado, mag-iribahan giraray kita, po niyan alas 10 hasta alas 11 nin pagkaaga. Kita po nadadalan sa radyo natin 89.5 FM as in sa www.imjinteractive.net. As in nadadangog sa satuyang maranga radyo sa 89.5 FM. Kaya sa masunod na Sabado, mag-iribahan po kita liwat. Sa ngaran po kang radyo natin 89.5 FM, SM Maki Mariscal, Elwin Ina, as in ni Pom, as in syempre, kan sa tuyang partner ang IMJ Interactive, si MJ, as in si Ian, ako po, si Antoinette Eduardo. Diyos mabalos po. Nandito na ang Power Gold Food Supplement Capsule. Napakayaman sa vitamins na kailangan ng ating katawan, minerals, Korean ginseng, Adiano, soft gel capsule para sa tunay na lakas ng pangangatawan at isipan. Mag Power Gold Food Supplement araw-araw. Mabibili sa Nisi, Rapa, Drug Mart, Montana Arcade, Panganiban Drive, Naga City. No approved therapeutic claims.